Film apa? Oh. Penampilan ke belakang dari HBW Air Hidup, nomor punggung 7, Nando. Penampilan pertama dari Bella FC, nomor punggung 11, Frans. Gol aja. Tadi tertawa tuh, kan bisa drop. Iya, Bu. Nomor punggung 14, Novian. Tukang pukul. Tukang pukul. Iya, Bu. Nanti apa terus? Tanya lai. Oh. Yul, tiba-tiba gitu. Awil, tenang, Awil, Awil, tenang, Awil, tenang. Itu lebih termasuk akal. Mak, mak. Weh, se gol itu beta rung pisah-pisah. Iya, iya, iya. Beta udah pisah, orang harus pisah. Ini tadi sa. Itu. Gagal nyong, eh. Gol. Eh, gol. Penampilan ketiga dari HBW Air Hidup, nomor punggung 4. Apabila Oki dapat mencetak gol, maka HBW Air Hidup 2 sebagai pemenang. Ya, Tuan. Mau mana, Tuan? Sepatu speed, Afider. Sepatu speed, lo gitu lagi. Rambu mute le. Tukang. Daun papaya. Woi, ini akang. Apabila Spring gagal mencetak gol, HBW Air Hidup 2 sebagai pemenang. Ini. Adi. Ayo, boleh tak boleh nih, itu. Nando, ambil, Nando, masih oke. Beo!